Macam kerina. Macam dia. Man manuk kebeli kai na manuk. Eh, saja. Ini das-das kak. Hah? Ayo. Iko, Jeng. Igus den anakku, kam ka ngataken. Udah, Mama. Oh, anakku. Ropah kena kasihan. Gua macet, Presley. 25 peti. Bakau na ban. Ya, ini nasi ketek, nah. 1 kilo.